الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله، قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضاه والحفظ مما بكره وبسخط. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa sanglit iban pudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah, yari na isab kitaniyu bihaun ha adlaw ini, amuin adlaw program sin Ad-Da'watus Salafiyah, amuin piyag-uhanan sin mudir sin Ma'had Moro Al-Islami, mudir namu' kalasahan, Sheikh Muhaymin Sakili. Ha dalam biya' yadtu biya' way siya nakakari, sa' sumagawa' nagpasubli siya, nagpasab siya, hambuuk na guru duun ha Ma'had Moro. So, insya Allah subhanahu wa ta'ala, in siya in kakilahan niyu ra, madaran da mag-lecture dayn di. Way na duwa in kan Sheikh Abdul Khabir Abu Bakar, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga palanggungan namu' ha agama Islam, yari na isab kitaniyu ha waktu ini biya' sin pagkabiyaksahan, sakahaba' mahapun Jumaat, maawn na sadja in pagpangadji' atawa pagpatumtum, piyatumtumi sin tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu'niyu. Patumtum kawaun natu' dayn ha Qur'an, iban pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn di manga ummat Islam, maniyu'-tiyu' patumtum bang biya' diin in hantang sin amuin pagparihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab, labi luba' na ha jaman natu' ini, mataud na dayn ha manusiya' laung ta magpamung in sila namamarihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagdaraawa malasa pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, malasa pa Allah subhanahu wa ta'ala, namamugbug ha sara' sin Islam, sa' sumagawa' bang natu' bandingun atawa kitaun in kakahinang dayn naman ha himumungan sambil pa kakahinang mataud amuin nakasiha dayn ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, manga ummat Islam, in sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in ini magmaksud amuna in tiranan, amuin dan kakahinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun na ka ha ibadat, atawa pangaddatan, atawa ha pagsumadja. Ini dayn ha manga himumungan niya iban sin manga pi'il niya, iban sin takrir niya. Dayn di, manga ummat Islam, kaingatan natu' bang biya' diin in hantang sin pagparihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab in mattan manusiya' namamugbug, namamarihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun in kakahinang niya in wala' miyamagad ha pamandu' sin Qur'an, wayruun in kakahinang niya in wala' siya imupi dayn ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Adapun in katan manusiya' atawa in manusiya' in katan sin kakahinang niya miyamagad ha pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in yan hambuuk dayn ha manga pagparihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, in Allahu subhanahu wa ta'ala nagfarman ha Qur'an Mahamulya. Ha parman niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا إن الله شديد العقاب. In ayat ini, manga ummat Islam, manunjuki in pagpaturun ha ayat ini. Muna-muna niya, amuna in amuin pagbahagi' sin amuin laung ta alta'. Amuin nakawa' sin sila nakauna dayn ha manga kuffar. Dayn ha sabab yan, hinduan sila atawa piyaturunan sila sin Allahu subhanahu wa ta'ala ayat. Ay unu-unu na amuin kiyarihil kaniyu dayn ha pangaltaan, kiyarihil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bahagi' niyu, kawaan niyu. Ayaw niyu balikan. Dayn ha sabab yan, manga ummat Islam, in ayat ini bukun sadja hat tartantu timurun hatu. Sa' in khitab sin ayat lamud in katan unu-unu parakala' manunjuki siya mawn pa manga hukuman sara' ha tungud amuin hiyalal katu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in yan subay natu' taymaun, iban subay natu' anggawtaan, sarta' unu-unu isab in tiyagahan katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay natu' isab aniban iban tinggalan. Wayruun na pagduwa-ruwa, wayruun na pagpangasubu pa. Sabab in ini matarrang. Bang natu' maagad in ayat ini, hati niya in kitaniyu in bihadtu hantang hambuuk dayn ha manga parakala' amuin namamarihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab mayta', in Rasul sallallahu alayhi wasallam piyara sin Allahu subhanahu wa ta'ala بالهدى ودين الحق. Hati niya nagdara hidayat, pamandu' iban agama bunnal. Unu baha' in pagiyanun huda? In pagiyanun huda amuna in ilmu, ilmu nafi', ilmu magmumpaat. Hati niya hikarayaw katu'. Bukun ilmu amuin tiyali'-tali' sadja sin kitaniyu, bukun ilmu amuin tiyali'-tali' sadja sin manusiya' mapaslud in pikilan, in pangannal dayn sin pikilan natu'. Sabab in pag-agama, di' siya manjari kawaun ha pikilan sin manusiya'. Di' siya manjari kawaun dayn ha kabayaan sin manusiya'. Sa' sumagawa' in pag-agama, in pag-ibadat, in pagparihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kawaun siya dayng ha pagpanuntut ilmu'. In pagiyanun dayn di dinul haq, amuna in hinang amal salih, marayaw. Dayng ha sabab yan, in hinang atawa in parakala' ibadat, di' ta manjari na amuna hitunay malaingkan subay imingat na kita. Biya' hantang sin magsambahayang. Di' kita manjari maghinang-hinang aturan atawa maghinang aturan sin sambahayang, sabab mayta', asal awn na aturan sin sambahayang biyutang katu', piyahantang katu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na laung sin Imam Shafi'i, العلم قبل القول والعمل. Laung hi Imam Al-Bukhari, العلم قبل القول والعمل. In ilmu' makauna siya dayn sin amuin hinang ta iban sin himumungan ta. Hati niya subay kita manuntut na ilmu' ampa kita himinang. Ampa kita imiyan in kakahinang ta ini dayng ha manga sunnat sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Di' manjari imiyan in hambuuk manusiya' in aku namamarihala' ha sunnat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pagsakali wala' siya imingat bang unu na man in kasunnat-sunnatan sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na tiyukas atawa tiyandas sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manusiya' imiyan siya malasa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In siya namamaugbug ha sara' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. In siya miyamagad ha pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayng ha sabab yan in parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Amungan kanila, O Muhammad, bang in kiyaawnan niyu mattan kamu malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. فاتبعوني يحببكم الله, agad kamu kāku'. Dayn di manga ummat Islam. Laung sin manga ulama, kaibanan ulama, in ayat ini ayat panukas. Panukas ha manga manusiya' amuin nagda'wa, in sila malasa pa Allah. In sila namamaugbug ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In sila namamarihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sa' sumagawa' in da'wa yadtu subay patarrangun. Sabab in paglasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala piyatarrang kātu' sin Nabi natu', piyasawa kātu' taniyu sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na hisiyu-siyu in magda'wa malasa siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsakali wala' siya miyagad ha panghindu', pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kabtangan yadtu bukun bunnal. Hisiyu-siyu in manusiya' nagda'wa in siya namamaugbug ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pagsakali wala' da isab siya miyamagad ha pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in yadtu bukun bunnal. Sulang. Wala' siya, muna-muna niya, wala' siya naa imingat bang unu na man in sunnat sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, in manusiya' bang siya kalasahan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan in hinang niya di' siya himinang subay amuin kababayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun in kaawnan, mamung sadja in manusiya' in aku malasa pa Allah, sa' sumagawa' in kaawnan sin kakahinang niya sulang pa amuin pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na dayn di manga ummat Islam, nag-amay-amay, ha hadis nasabbut, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala apabila siya limasa ha hambuuk manusiya', paluhayun niya ha tau yan in manga pakaradjaan niya, sin pag-agama niya, iban sin pagdunya niya. Dayn ha sabab yan na hadis nasabbut, إن الله إذا أحب شخصا نادى جبريل. Bunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, apabila limasa siya ha hambuuk manusiya', tawagun niya in Jibril. إني أحب فلانا فأحبه. Bunnal tuud in aku, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung niya kan Jibril, kiyalasahan ku na hi pulan atawa ngānan in tau, kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magdaak in Tuhan natu' Rabbul Alamin kan Jibril, lasaha siya. فيحبه جبريل. Na, lasahun siya sin Jibril. ثم ينادي في أهل السماوات. Ampa manawag-tawag na isab in Jibril, amu in katan didtu sin ha taas sin manga kalangit-langitan. إن الله يحب فلانا فأحبوه. Bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, malasa siya ngānan in tau. Hibutang ta hi Umar atawa hi Zaid. فأحبوه. Lasahan niyu in tau yan. Na lasahun isab sin katan. Sambil amu in tau ham ginlupaan. Patunyukan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangatayan nila sin pagkasi-lasa. Dayn di manga ummat Islam, in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, piyara sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala muna-muna mamayta' sin amu in sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagka siya in piyara, dayn ha sabab yan, subay isab siya in hinangun natu' uupihan, suntuan ha katan kakahinang natu'. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ini ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal tuud yan na kaniyu in Rasul sin Allah, in daak sin Allah, hinangun niyu suntuan sarayaw-rayaw. Bukun in hinangun natu' suntuan imam. Bukun in hinangun natu' suntuan kamaasan natu'. Makajari kitaniyu kuma' dayn didtu kanila sa' bang man di' makarugtul atawa nag-aamu iban sin amu in sara' sin agama Islam. Nag-aamu iban sin amu in pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan, manga ummat Islam, uswatun hasanah, sarayaw-rayaw suntuan in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ha katan pakaradjaan. Sabab mayta', in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wala' siya piyara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan in siya pagtaatan. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وما أرسلناك من رسول إلا ليطاع بإذن الله. Ay, in maksud dayn di, wala' kami nagpara dayn ha manga karasulan ha supaya sadja basahun in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pag'ubus yadtu wayruun na, di' natu' siya agarun. Bukun bihadtu. Sa' sumagawa', piyara in Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagtaatan siya. Katan sin himumungan niya yan, bukun karna' hinang-hinang niya. Bukun karna' tiyali'-tali' niya. Sa' in katan yan, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Di' siya magkakabtang dayn ha amu in kabayaan niya, kugbaya' niya, sa' malaingkan in katan sin himumungan pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun, atawa sin manga karasulan, labi-luba' na in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in yan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahi dayn ha Tuhan natu' Rabbul Alamin. Hangkan na bang natu' katumtuman manga ummat Islam, yan nasabbut ha Suratu Yasin, وجاء من أقصى المدينة رجل، وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، قوم اتبعوا المرسلين. Dimatung in hambuuk usug dayn ha hula' malayu'. Nag-uus-us, pagdatung niya pa hula' yan in pamung niya, اتبعوا المرسلين. Agad kamu mawn pa manga kanabihan, manga karasulan. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. Agad kamu mawn kanila. Di' sila mangayu' kaniyu tungbas. Sarta' in sila yan ha lawm hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini manga ummat Islam. Hangkan na dayn di ha jaman natu' ini manga ummat Islam. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in mapatut da pagtaatan natu' muna-muna. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. O kamu manga nagparachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, agad kamu, pagtaat kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pagtaat kamu pa Rasul. Wala' na biyutangan dayn di وأطيعوا أولي الأمر منكم. Wayruun na وأطيعوا. Sa' direct na siya وأولي الأمر منكم. Iban pagtaat kamu mawn pa amuin nakura' niyu, dayn ha manga kanakuraan niyu amuin miyamagad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga ummat Islam, biya' diin baha' in pagparihala' natu'. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Bang awn piyagba'lihan niyu ha unu-unu na pakaradjaan, فردوه إلى الله والرسول. Balik kamu mawn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn di unu-unu in piyagba'lihan, wala' piyag-amuhan ha unu-unu na manga pakaradjaan, wayruun dalil, kabaakan mu ha himumungan sin manga kaibanan, hati niya way dalil dayn ha Qur'an iban hadis, sa' sumagawa' yaun in hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya, subay kitaniyu magbalik. Adapun in magbalik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magbalik kita mawn pa kitab sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Sabab in katan pakaradjaan sin manusiya', sibu' da manahut iban sin maaslak ha katampalan atawa ha kasipukan kiyabutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala aturan. ما فرطنا في الكتاب من شيء. Wayruun nalipas hangsulag unu-unu ha lawm sin Qur'an, malaingkan in yan kiyabutangan aturan. Dayn ha sabab yan manga ummat Islam, bang paamuhun, di' sa ini kitaniyu manjari mangasubu, mayta' bihadtu in kaniya, mayta' bihaini, in hayaun. Sa' sumagawa', di' na sadja kitaniyu bang unu in biyayta' sin Qur'an. Karna' laung hi Ibnu Abbas, mabuga' aku laung niya, in kabugaan ku laung niya, masuuk na mahulug in batu dayn ha taas, mawn kaniyu. Sabab mayta', mamung aku laung sin Ibnu Abbas. قال الله وقال رسول, mamung aku parman sin Allah Ta'ala, iban hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ini pamung niyu laung hi Abu Bakar, laung hi Umar, laung hi katan, laung hi biya' ini. Di'. Dayn di, ha parakala' ini manga ummat Islam, bang awn piyagba'lihan, subay mawn kita, قال الله تعالى وقال رسول الله. Bukun mawn kita laung hi ustadz, laung hi imam, laung hi sheikh, laung yaun, laung hi mufti. Di'. Sa' mawn kita, unu baha' in biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In sharat, إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Bang in kiyaawnan niyu nagpaparachaya kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban pa adlaw akhirat. Ini manga ummat Islam, maluhay. In magparihala' kita ha sunnat sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Agarun ta sadja bang unu in biyayta' sin Qur'an, iban sin hadis. Wayruun na sa ini pagbali. Wayruun na paglugat. Hangkan na nag-amay-amay in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nagpatumtum kātu'niyu. Nagpatumtum kātu'niyu in Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ha hadis niya. إنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Bunnal tuud laung sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in nakajuljana ha amuin manga ummat nakauna dayn kaniyu, landu' in taud sin pangasubu nila. Landu' in taud sin ligwat nila. Bang baytaan sila sin manga kanabihan nakauna biya' ini, mangasubu na isab sila. Biya' diin baha' bang biya' ini. Bang man umamu madtu pa amuin hawa napsu nila. Biya' sin amuin manga Banu Israil. Ha waktu diyaak sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magsumbay' sapi', wala' na sila iyan sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. In sumbay'un niyu sapi', biya' ini in laggu', biya' ini in umul, biya' ini in walna' niya, biya' ini in dagbus niya, biya' ini in taynga niya. Way. Sa' papagsumbay'un na sadja sapi'. Manjari in tanda' sin amuin ligwat sin manusiya'. Laung niya, "Ya Musa, pangayu' kaw," laung niya, "duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unu," laung niya, "in lawalna', unu in dagbus sin sapi' nagpahunit sin maluhay." So, ha jaman natu' bihaun, di' natu' manjari hinangun. Sabab mayta', adakala dumatung in masa, mabiya' kitaniyu sin amuin manga Banu Israil. Ampa inut-inut na kitaniyu. واختلافهم على أنبيائهم. Iban panulang nila ha manga kanabihan nila. Wayruun na nabi ha jaman natu' ini bihaun. Way na rasul. Pagpara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' hisiyu in ganti', manga ulama, manga salafus salih, manga ulama, ulamaus salaf amuin miyamagad ha pamandu' sin Qur'an iban hadith. Sa' gam man mataud in sumulang. Jinis na in fitna. Jinis na in hipamung. Jinis na in hipamaba'-maba' ha manga kaulamaan amuin miyamagad ha panghindu' sin Qur'an iban hadith. Na tumtumun natu' manga ummat Islam. الاستهزاء بالدين وأهله كفر. In mamaba'-maba' kaw ha agama Islam, iban sin manusiya' amuin nag-aagama ha agama Islam, labi luba' na bang siya alim, miyamagad ha pamandu' sin Qur'an, iban sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hikakufur katu', hikalarak sin kamuslim natu'. Biya' diin na baha'. Bang bukun hat biya' baba', babaun mu na sumulang pa. In pamaham sin manusiya', bang awn hambuuk tau namayta' sin sara' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ha kabuntulan, ha kasabunnalan, in pamaham nila yaun dayn ha tau yaun. Di'. Bukun yadtu bihadtu manga ummat Islam. Sa' bang awn namayta', ampa siya imiyan, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال الله تعالى، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wayruun na mahinang ta. سمعنا وأطعنا. Diyungug natu' na ampa natu' pagtaatan na. Amura yadtu. Bukun udju'-udjuun pa sin kita. Bukun ini panglugat ta, na in agi hi Shaykh biya' ini. Na in Shaykh yaun, awn baha' dalil niya, bang wayruun dalil niya, hibalik ta pa Qur'an, bang biya' diin baha', bang unu in pikilan niya yaun. Nag-amu iban sin Qur'an, awn kabaakan ta dalil ha Qur'an, atawa wayruun. Atawa awn kabakan ta dila hadis, atawa wayruun. Bang wayruun kabakan, tinggalan ta yadtu, putun ta in Qur'an. Laung sin Rasul, فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Bang ta kamu laung niya liyang ha hambuuk parakala'. Awn parakala' piyanglangan katu' sin Rasul, فاجتنبوه. Anib na kaw. Halli' na kaw. Tinggali na. Misan in umatud, ayaw na kaw umatud. Ayaw amin mag-angan-angan kaw himinang haun. Sa' in umatud, ayaw na kaw umatud. Parakala' yaun. In panglang dayn di, katiluagan, katan. Sibu' da dusa, parakala'. Amin pakaradjaan kakahinang dusa dakula' atawa dusa sibi'-sibi', subay ra aniban. Subay tinggalan. وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. Na apabila isab diyaak ta kamu sin hambuuk pakaradjaan, na hinanga niyu diin-diin na in kagausan niyu. Hangkan na bang natu' katumtuman in hadis, ha tungud pagsambahayang, bang di' kaw makagaus magsambahayang nagtitindug, palingkurun kaw. Bang di' pa kaw makagaus naglilingkud, makajari pa kaw, pakulangun pa kaw in luhay sin agama. In luhay sin amin mamarihala' ha sunnat sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Yan manga ummat Islam. Sabab mayta'? In Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in siya ini mamamandu'i mawn pa amin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mabuntul. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. In khitab sin ayat. Biyaytaan kitaniyu, iban bunnal tuud in ikaw yan, ya Rasulullah, makapamandu' kaw, makapanghindu' kaw, mawn pa amin dan mabuntul, sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala mabuntul. In dan niya ini amuna in hukuman sara' niya. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. Dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuin siya in tagdapu sin unu-unu na. Magbaya' siya sin unu-unu na di ha lawm sin pitung lapis langit iban sin gumi. Ini manga ummat Islam, hambuuk dayng ha manga hantang sin pagparihala' sin sunnat sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ha hadis pa nasabbut niya manga ummat Islam. Dayng kan Abi Najih Al-Iryad ibni Sariyah. Laung niya, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب. Hati niya nagnasihat kāmu' laung niya in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sin pagpatumtum, pagwasiyat, miyabut sambil amuin timu' in luha' dayng ha mata namu'. Miyuga' in, najugjug in pangatayan namu', iban timu' in luha' dayng ha mata namu'. Sambil nakapamung kami, "Ya Rasulullah, كأنها موعظة مودع." Ya Rasulullah, biya' in nasihat mu yan, in patumtum mu yan kāmu', biya' sin amin mamaid-maid na kaw. فأوصنا. Na wasiyati kami. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Magwasiyat aku laung niya kaniyu sin pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban dungug kamu, iban pagtaat kamu. وإن تأمر عليكم عبد. Misan pa in kaawnan, in nagnakura' kaniyu, in namayta' kaniyu ipun, banyaga', bang in bayta' niya Qur'an iban hadis, agaran niyu. Sabab in nakauna ha pangatud sin manga kaibanan, bang siya bakas banyaga', mababa' in pangatud nila. Labi-luba' na amuin manga kuffar. وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Bunnal tuud hisiyu-hisiyu pa in mabuhi' dayn kaniyu kakitaan niya, kasakupan niya, in pagba'li mataud. Ha dalam biya' hādtu tumaud in pagba'li, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya di' kamu mahilu, ha supaya di' na kamu magba'li. Wayruun na pagtungkakali niyu, ha pag-agama niyu, ha pag-ibadat niyu. Wayruun na paglugak. فعليكم بسنتي. Bang ini miyagad sadja katan ha sunnat, ha pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wayruun sa ini maglugat. فعليكم بسنتي. Na subay kamu mamaugbug ha sunnat ku. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Iban sin amuin manga sunnat sin manga khalifa ar-rashidin. Mangindu amuin manga khalifa ha lawm hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin hantang sin pamaugbug sin sunnat nila. Muna-muna ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, عضوا عليها بالنواجذ. Gunggungi niyu, baugbugi niyu tuud, biya' sin amuin pamaugbug mahugut. وإياكم ومحدثات الأمور. Na, laung sin Rasul. Amuna ini laung niya, وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. Unu-unu in tiyagahan ku kaniyu, anibi niyu. Ini in hadith sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amuin nasabbut natu' kaina. Na yari laung sin Rasul. وإياكم, panglang. Liyang kitaniyu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Subay natu' anib. ومحدثات الأمور. Halli' tuud kamu, anib tuud kamu, ha amuin manga pakaradjaan ba'gu. فإن كل بدعة ضلالة. Sabab in katan sin pakaradjaan yan ba'gu, in yan bid'a, in hinang bid'a, hinang kalaungan. Dayn ha sabab yan manga ummat Islam. Awn dayn ha manga kaibanan, manusiya' bang makarungug na sin pag-iyanun bid'a, hati niya dugalan sila. Laung niya bid'a na isab, namid'a na isab, in manga guru yan. Bukun guru in namid'a sa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Yari in hadith, hadithun dayn kan Imam Tirmizi, iban kan Imam Abu Dawud. Laung sin Rasul, sabda niya, فإن كل بدعة ضلالة. Karna' bunnal tuud in katan hinang bid'a, hinang kalaungan. Rasul sallallahu alayhi wasallam in namayta'. Na tumtumun natu' manga ummat Islam, bang dimugal kitaniyu ha kabtangan bid'a, subay natu' na chikun, subay natu' dayawun in pag-iman natu', sabab mayta'. البغض بعض ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. Hikabatal sin pag-iman. In mungsi kita, dumugal kita ha kaibanan, ha piyasampay sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, makabatal sin ka-Islam natu'. Hangkan na, dayn kan Abu Hurairah laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha sabda niya, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. In katan laung niya sin ummat ku makasud pa lawm sin surga'. قيل. Malaingkan laung sin Rasul amura in di'. Laung sin awn namung laung, ومن يأبى يا رسول الله؟ Hisiyu laung niya in di' mabaya' sumud ya Rasulullah pa lawm sin surga'? قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Hisiyu-siyu laung niya in nagtaat kāku' makasud siya surga'. Hisiyu-siyu isab laung niya in nagmaksiyat kāku', bunnal tuud amu yadtu in di' mabaya' sumud surga'. Bang kita nagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang ta siya piyagtaatan, in parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, من يطع الرسول فقد أطاع الله. Hisiyu-siyu laung niya in nagtaat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, bunnal tuud nagtaat na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, papahalliun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga tau simusulang ha daakan niya. In kugdanan sila fitna. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. In fitna dayn di pag-iyanun, أن تصيبهم فتنة. Laung hi Imam Ahmad. Laung niya, in fitna dayn di pag-iyanun, laung niya, amuna in shirk. ما الفتنة؟ قال الإمام أحمد: أتدري ما الفتنة؟ Kaingatan niyu, kaingatan mu laung niya, bang unu in fitna pag-iyanun laung niya? الفتنة الشرك. Amuna in magshirik. Bang in tau nagshirik na, bang in tau inut-inut na simulang pa Qur'an, pa pamandu' sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, biyutanan niya in pagparihala' ha sunnat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in guwa' niyan mawn na siya pa amuin dusa dakula', amuna in magshirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, papahalliun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang di' nila ini katinggalan, kugdanan na sila sin siksa' landu' in sakit niya ha adlaw akhirat. Dayn ha sabab yan, manga ummat Islam, mura-murahan ini nakaka' kitaniyu pangadjian atawa mahinang natu' padduman, patumtum, muna-muna pa ginhawa-baran namu', mahuli mawn kaniyu, in pag-agama natu', in pag-ibadat natu', ayaw natu' hinang-hinangun ha amuin ha kugbaya' natu', atawa ha kugbaya' sin amuin manusiya', maingat dayn katu' sa' kawaun natu' dayn ha amuin parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya tumutug maparihala' natu' in sunnat, ha supaya tumutug di' kitaniyu malaung dayn ha amuin kasabunnalan. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, yadtu na diyungug in nasihat sin guru sin kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, in yadtu mahinang natu' padduman, pamintangan ha kabuhi' sin kitaniyu. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, bihaun, khataman ta in program sin kitaniyu, pagduwaa. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.